Väliterasside hooaeg on meil nüüd avatud. Tegelikult võiks toitlustuskohtade väliterasse meie linnas veelgi rohkem olla. Seetõttu kutsubki Tallinn restorane üles linna maadel uusi väliterasse avama. Rendiraha sellest maksma ei pea. Turiste, kes tavaliselt südalinna restorane täidavad, täna eriti Tallinnas liikvel pole. Kuid järsk ilmade soojenemine täitis sel nädalal meie restoranid ja väliterassid hoopiski kohalike inimestega. Tekkis ka linnapildis huvitav vaatepilt. Väliterassid, kuhu päike ei paistnud, jäid pigem tühjaks. Aga terassid, millel sai päikest nautida, olid puupüsti täis. Sellist pilti, nagu me täna näeme, sellise ilmaga pole viimased 15 aastat vist ikkagi vanalinnas Raekoja platsil nähtud, kus ikkagi, kui ikka turistid olid nii-öelda nagu linnas, siis olid ka restoranid ja terassid rahvast täis. Täna on väga ilus ilm, aga nagu näete, pole kedagi. Rahvast on väga palju ja eile oli isegi nii palju, et pidime paljud inimesed kahjuks ukse taha jätma, kui nii saab öelda. Et seoses sellega, et on veel ikkagi piirangud, et täis terassi võtta ei saa, et siis paraku mõned inimesed jäid oma kohast ilma. Et vanalinna, võib-olla Raekoja platsi restoranid on selline huvitav nähtus, kui siin on nagu vähe rahvast, siis on niimoodi, et lõunaaeg töötab üks külg, õhtu töötab see külg ja paraku teine külg jääb õhtul nii, et nagu täitsa päiksevarju, kuna päike tuleb, eks ole, läänest, siis kui on vähe inimesi, siis nad valivad selle ühe poole, kus on päike. Ehk siis, kui ilm on ilus ja terrassile paistab päike, on kliente küllaga. Seetõttu selleks, et ikka elavdada toitlustussektorit ja soodustada värskes õhus aja veetmist, loovutab Tallinn suveperioodiks kõigile restoranidele ja kohvikutele väliterasside laiendamiseks linna välialasid, nagu näiteks parklaid ja parke, ning seda 0 eurose renditasuga. Ütlen teile ausalt ja otse, et me oleme isegi täna nagu nii julgete mõtetega, et kui selleks on vaja näiteks teha liikluskorralduslikke muudatusi, siis me pigem isegi oleme valmis seda tegema. Sellepärast, et ma leian, et suvi ongi selline periood, kus inimesed peavad saama olla vabas õhus. Ja kui me teeme seda autode arvelt, siis on isegi jumalale meelepärane tegu. Selles osas meie huvi on veel näiteks Vanaposti tänava pool on täiesti kasutamata ja Harju tänava osas, et saab juurde mõelda, et mis moodi seda paigutust nagu veelgi paremaks teha. Et oleme avatud sellele kindlasti. Vanalinna terassi rent on väga kallis. Et siin terassi avada on tõesti restoranile väga kulukas. Et kui ta on tasuta, siis miks mitte? Võiks see tegelikult laieneda. Et täna on need terassid välja ehitatud selliselt. Need on olnud siin juba aastaid ja aastaid. Et nüüd ma ei usu, et nüüd sellised me hakkaksime need terasse siin uuesti ehitama. Küll aga võib-olla tõesti võiks nagu toole kaugemale tuua. Ma arvan, et keegi ei taha sektorist käia käsi pikal ees rahal unimas. Kõik pigem tahaksid teha tööd ja võõrustada oma külalisi, nii et ma usun, et seda kasutavad väga paljud. Seni on kõige suuremad huvi näidanud välja muidugi kesklinnas asuvad kohvikud ja restoranid. Paraku mõnel neil ei ole ümbruses linnale kuuluvat maad, mis tõttu on oldud loomingulised ja käidud välja isegi alternatiivsed ideid. Näiteks palutud linnaosa valitsuselt luba avada restorani pikendus nii-öelda pop-up kohvikuna hoopiski Schnelli pargis. Kui tahetakse ka täiesti iseseisvalt ja eraldiseisvalt veel teenust osutada, näiteks mingi food trackiga, siis ka see on võimalik. Ettevõtjad, kes tahavad nagu natuke laiendada, siis minu esimene soovitus on, tulge räägime läbi ja me leiame koos lahenduse. Ka teisteski linnaosades said sel nädalal kohvikute väliterassid järsult väga populaarseks. Näiteks Nõmmel ja Kristiines juba ettevõtjad avaldasid soovid toitlustamist välitingivustes suveperioodiks laiendada. Ja huvitav on ka see, et me oleme saanud ka selliseid päringuid ettevõtjatelt, et nad soovivad suvele tulla välja ka meie parkidesse näiteks jäätise või muude müümise võimalustega, mida eelmisestel aastatel ei ole olnud. See näitab, et mõeldakse rohkem vabasõhus tegutsemise võimalustele. Lõppeval nädalal oli restorani pidajate jaoks kohe mitu head päeva järjest, mida tegelikult oli oodatud terve aasta. Nüüd tuleb vaid loota, et suvi üllatab meid veel ilusat ilmadega, et saaksime taas mõnuselt ja turvaliselt väliterassidel aega veeta.